Prani bagu Sengkomorui thangai ha kemate Sini tong thai pai somnai ha sejakte Sini hukumule kemai thangai ha Sini lai bumale kemai thangai ha O triprasani borok yarom lai sidi Sini o hano norok narwa seng sidi Buku henei serui tong lai sina Tapu buku henei serui tong lai sina Rang rino toro yawe sakham simina yawe azok thai seila yawe wansok binini ani tinango Dopha sini biyang sogino Kobashi misala yawi shamang no tsentang lai sina Gui jagui centong lai yawi sali pohor na sina Rangsak amat triprani bagu